Ngapain, Bang? Hah? Ngapain? Nih. Salah. Nih, Itu apaan, Bang? Hah? Apaan? Lu lihat itu. Putih kan? Ini ada kelapanya tuh. Wow. Tahu kagak namanya? Kue putu. Kue putu Betawi. Bedanya apa, Bang? Hah? Bedanya apa, Bang? Namanya. Namanya. Ya kan lihat tuh. Ada kan namanya? Oh, come on. Kirain yang jual orang Betawi, Bang. Coba yang jual longokin dong. Iya, kayaknya orang Betawi, Bang. Bener ya? Orang Betawi ya, Bang? Ya nggak ada campuran. Campuran. Nggak kayak gado-gado. Campurannya. Oh, Tulen. tulen ya? Tulen bang. Oh, tulen. Tulen namanya bang? Tahu tulen. Betawi tulen. Tahu tulen. Tahu tulen. Oh, makanya dibilang apa? Kue. Putu Betawi ya? Nah, Apa pakai campuran? berarti kue putu Betawi tulen. Tulen. Oh, come on. Udah denger kan tadi? Ini namanya kue putu Betawi tulen. Cobain, coba buka dulu kita. Dalamnya apaan tuh lihat tuh. Oh, longokin. Wow. Apaan? Gule. Iya gule deh. Yeah. Potong lagi. Jus-jus dikit. Wow. Enak, Bang? Oh, Enak. mah. Oh, makan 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 makan. Oh. Nah, doyan sama lapar, Bang, maksudnya. Makan makan makan. Oh, mau nambah maksudnya. Oh, lapar, Bang ya? Apa? Oh, enak. Ngomong dong, Bang. Dari tadi gua ngomong, lu kan kagak denger kan ini? Oh, come on. Nih. Ini mau beli ini di mana, Bang? Yeah. Mau beli ini? Iya. Tanya dah abangnya di mana? Ini di mana tempat ini, Bang? Di Ampera. Jalan Ampera ya? Jalan Ampera. Patokannya apa, Bang? Patokannya samping halte Asip. Samping halte Arsip ya? Ya. Yang belahnya restoran sederhana. Restoran sederhana. Nah, cakep. Yeah.